Fiche bliain anuas ó Bunaíodh Foras an Ghaeilge agus cuain túin an chéist. Tá cheanneagraíocht na teanga áthraithe ó bhain. An scéim phobal Gaeilge sin ceann na rudí sontasaí atá tarlú dacha leis a teanga de smuoineam fásta ar an takeíocht a bhí me jabal a chur fáil de dáis an radio na lifa, radio fáilte uas am fearste. But tá an sásta gur banú stadas umlan an Ghaeilge amach san Aontas Eorpach, agus feicimid an tuirad sin inis go bhfuil leir postna ann. Ní saotaí ná sin déit fí rá in san scoilna agus am pléile daoine óga agus sa phobal go gineráta tá stadas agus íomháin na Ghaeilge tar éis loidhrú mar ealar an gine sin. Tá sé i grí leir is dócha gach scoil an Ghaeilge agus Gaeltachta go mbeadh an Foras Teanga ann, go mbeadh na páistí ag cumarsáidú ag sóisiúlú go nádúirtha go fánmhar athraithe hain. Sin an ísetá agan, sin an pasisiúna hamánan ar go d'oibre ar fad. San spirit a bhaineann leis an drámaóg tá sé do chreite, agus bheadh dóchas agam bhí Ghaeilge marall go in sin daoine óga a léirú spéise an. Tá iireachtas na Ghaeilge ann agus a cuidimeachtaí gobsiúd bhfuil Ghaeilge acap. Deis ní a chur státe, deis ní a chur televíse a réidió agus mar sin de, an féin bhuiní na thugann sin go drámaóg. An rud is mó go spéise gomsa ann ná deisinaí a chur fáil do dhaoine óga tíomhach agus neamhsblach omláin ón múntar scoile agus an scoil hain. Is taigur bhéad na buachhaintí atá feici agamsa le fiche bliain anuas na háisna bhí Foras na Ghaeilge an chur fáil de eagraíochtaí ar nós glórnaíal agus ní amháin cheanneagraíochtaí ach de eagraíochtaí bag agus mhórfhorbairtí na tíre. Tíimiid dóchas gacáid a déimiid. Tá dóchas ag pobl bóil siad a gáil difar a dhéanamh agus is sé an ról agus an freagracht atá orrainne nach chodú le an difar sin a dhéanamh. In san fiche bliain atá má róing an rud is táhairtí inis go me jabalta tógáil ar chuid na tionscadal iontacha seo tá ar bun ag pobl na Ghaeilge le go bhfeicemuid blathe teatarú.